Psst, red-headed stranger. Is camera shy. Shubi tu. Anders. Und ein Meisel. Na ja. Upsala, tusha. Ein Bodenzasel. Jetzt geht's los. Wieder erwischt nicht. Das Kamerakind ist wieder mal unfähig. Ja gut, vielleicht später noch einmal.